Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndachita mwayitu yaya yatsegula LCD ndiye ana mulungu ndikulandireni lero pa 5 September pamene timadikirira LCD ya lero yochititsa chidwi makamaka ku dziko lino la Malawi imene tionerere kusankha kwa chipani chimene chilamule kuchoka pa 16 kuchitika lero. Ngakhale tizizavota sikawirikawiri kuchita zosemphana ndi zimenezi, koma mwina chifukwa cha phuma network imandivuta ndiyambe nkukulandirani kaye. Ndikulandireni pano pa LCD ya lero pa 5 September. LCD ya lero timvera nawo kuchokera mwa ine nkhani zokhuzana ndi kusankha zipani zimene zisankhidwe kuti ziyendese dziko la Malawi pa madeti a pa 16 September kupita uko. Ana mulungu gulu lasonkhana kale kuno mkumano wa ku LCD kandege kaukazitape kakuyendayenda panja pa mzinda sitinafike potolera, koma m'masomo kakuoneka ngati kadziko kena kake chakufupi ndi Germany kwinaku moyang'ana mtunda wa mayiko oyandikirana ndi ku America. Tione kuti kodi kumene kukunkuti kumene kukuchitikira mkumanowu. Ndithu kandege kaukazitape kakuyenda kuzungulira mzindawu akundionesa hotelayo imene mukuchitikira mkumano, koma tiye tiyamike chifukwa mwambo ukuoneka kuti utheka ndipo tionera nawo ndipo timva. Dzikoli ndi Guyana. Mkumano wa ku LCD ukuchitikira ku Guyana ndipo ukuchitikira mu hotela imene ayang'anitsa chakukhomokhomo chifukwa kukubwera mulendo wina akuoneka kuti ndi olemekezeka. Ndiye kuja timalowera kukhomo kwa hotela kuja ndi kumene kamera yachita focus ndi alemba Guyana Marion Hotel ndayikumbukira. Komanso ndiye kuti Guyana Marion Hotel ndiye kuti mwambo ukuchitikira mdziko la Guyana mu capital city ya Georgia chifukwa Guyana Marion Hotel ili mu Georgia, mu mzinda wa Georgia, koma dzikolo ndi Guyana. Anaphatikizika pang'ono ngati ma Black America Angerezi ndithu patali sali kutali kwenikweni ndi dera lina la German. Ndikumbukira maulendo athu adzanairo ndiye kuti timayenera kufika kaye ku Germany. Ngati mkwera ndege pa Germany kupita ku Guyana makhala kuti simukuyenda mtunda wautali, mungauyerekezere waufupi kwambiri, simayenda maola ambiri ayi. Ndi kumene kuli msonkhano. Ndi ana mulungu tisadayambe kusanthula zimene zizichitika pano kukupatsirani ripoti, ndimafuna ndiyambe nkutsegulira mawu akuti amalonje. Zimene tione panozi si ulosi, ndi zimene amakambirana anthu ku LCD, zimene zimachitika pafupi ndikakumanizana nazo ku intaneti ndi ma website awo ndimatha kukupatsirani. Ngati ndakumana nazo zina zopanda phindu ndimasiya. Kotero kuti lero
ndidayidziwa pulogalamu iyi kuti kukhala mkumano umenewu umene uchitike ku LCD okambirana za masankhidwe amakaka amene akalonga ache ndi amene adatsike kuzayendetsa boma. Ndikamanena za akalonga otsika kudzayendetsa boma pepani mpingo komanso abale anzanga, mkatimu mukuoneka kuti mwambo wayambapo chifukwa amene wayimirira ndi mkulu wina akuti akuyimira bungwe la International Order of Saint Hibetius akutero ndi bungwe limeneli. Izizi zimachitika ndi mabungwe ndi imene iyi ndi secret society imene akuti wamkulu wawoyo ndi amene atayimirire kuti ayambe kulankhula. Ndi unena pano wayamba kulankhula mwachidule ana mulungu, ndi kuti tsopano mwambo wa masankho osankha mbendera imene ilamulire dziko la Malawi ukuchitika lero pa 5. Ndi mwasangasanga uyuyo akulankhula wayimirirayi dzina lake ndi Noah Sechtman akutero, koma bungwe limene akuyimirira ndi International Order of Hibetius alemba choncho. Wayimirira akulankhula, koma mmene wangoyimirira kumayamba kulankhula choncho, mmene kukuonekera kutsogolo kumene ku podium kwenikweniko ku pulpitiko ayikako chinsalu chachikulu kwambiri. Ndiye chinsalu chimenechi ndinganene kuti si nsalu azisachi ngati mmene tichitira ife zathu ndi za advanced level. Ayikako kukuyenda mawu a digital, kukuyenda ndi bolodi koma ya digital ya screen ndiye ikuyenda kumene koko. Ndiye kumene ikuyendako ikufotokozera ma black elections alemba choncho. Black elections kukumatulukanso mawu akuti hidden side of the election of the Republic of Malawi, dark side of the Republic of Malawi. Akumalonesa maungata amenewo salembedwa mchingerezi. Ndiye chachikulu tikungodziwa kuti mwambo ukuchitika kuno ukukhuza kusankha makaka. Mmene akulankhula mkulu ameneyu ndiye kuti nthawi yomweyo imene akuoneka kuti akutanganidwanso mkulu amene yakulankhula, kumene wayimako kumanzere kuli kabokosi ngati kanyumba kaja kuti mwina akayika ngati mochitira muja kuti mangokunga toilet ya emergency. Ayika timeneto tilipo tiwiri mwina munso tiwiri. Kwa ine sitodabwitsa mmene momwe mumakhala, mwina mumakhala munthu mwina munthu. Ndi kuti kudzanja lamanja kumatuluka anthu awiri ndi mabokosito, dzanja lamanzere kumatulukanso anthu awiri ndi bokosito. Kalero mmenemu ndi mmene mumakhala mbendera zamakaka azipani zimene zikubwera kuti zidzachite nawo mpikisano kuti asankhepo. Ngati pali kusintha kwina kuti mutuluka zina tionera pomwepa. Ineyo m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndikukupasirani zochitika za ku LCD lero pa 5 September, chisankho chosankha akalonga amene ati alamulire dziko limeneli. So awiri akutulukadi ndi mbendera ndipo ayika kutsogolo. Tonse amene ali mmenemu kuphatikiza ine ndikuona mbendera zayimirira. Ndiye mmene zabwera mbendera pamenepa ndiye kuti mabwana onse amene abwera mmenemu amipando
onse ayimiriranso, kuphatikiza ndi atsogoleri ayimirira nawo. Tikamanena kuti kukuchitika chisankho ichi chimakhala chisankho chakumdima, chifukwa chonena kuti kolingana ndi mmene ine ndidaphunzirira ndili ku chipembedzo cha Satana, pamayendesedwe a dziko a Satana ndiyelekezi, dziko lililonse amalisungira akalonga amene amakachita look behind the screen. So pano power behind the throne kumakhala ma MP, nduna zimene zimayimira boma lililonse, power behind the screen, amene amatchedwa kuti akalonga abomalo. Ngati munamumva tsiku lina Daniel akudandaula za akalonga ufumu wa Persia, ngati munamumva Apostle Paulo akunena kuti choyipa cha mmwamba ndi choyipa cha dziko lapansi, akalonga amphamvu za dziko lapansi, ma principalities, timanena mphamvu kuseri kwa boma lililonse. Ndiye kuti m'Malawi yoyamba, ngati uli ndi mwayi wofuna kumvera nawo LCD, ukhale ndi chithunzi kuti kuseri kwa boma kumakhala mphamvu zimene ndiyelekezi ndi mmene amalamulirira mayiko. Ineyo ndinali nawo maboma akuseri kwa maboma, chifukwa ndakhalapo ndi ndiyelekezi mpaka kuyenda naye malo angapo, kugwirana naye chanza malo angapo, mzimu uja utasanduka thupi, kuzionesera utachita apiye. Ndiye ndili ndi kudziwa osati kwa mabuku, sukulu ndi standard 3, mbulutu ndithu. Wina adatero kuti munthu osaphunzira mbatama ndithu ikulankhulayo. Koma tsopano ndili ndikupasiranizi ndi zimene mbatama inaona pamene inkapembedza Satana, inatengako kuza kufotokozerani inu akunja kuno, kuphatikiza ophunzira, kuti boma lililonse kuseri kwake kumakhala mphamvu, kumakhala za mphamvu za dziko limenelo. Ndi Daniel ankawatcha kuti akalonga aufumu wa Persia, koma Paulo amangonena kuti mchingerezi ndizimamveka bwino, chifukwa amati ma principalities, zimphamvu zimene simungazione ndi maso zimakhala kuseri. Ndi zimenezo ndi zimene ndikuzipanga explain kaye mmene tikuonera nawo LCD imeneyi, kuti inuyo mukhale ndi chithunzi kuti chisankho chisopano chikuchitikachi ndi mphamvu zimene zimayendesa mayiko kuseriko amasankhiratu, ndipo mwambo wosankhiratu unayamba kuonekera ku dziko lapansi pa nthawi imene ankalamulira Nebukadinezara pa Baghdad, pamene padayambira mwambo umenewu kuti uziyamba kuonekera pakati pa anthu. Koma mbuyo monsemo akalonga akundima, ma principality akhala alipo ku dziko lapansi. Pamene munthu akuchuluka, ma principality nkuti alipo kale. Chifukwa chake ana a Mulungu timapambana koma ndi chigonjetso cha mudzina la Yesu. Koma popanda Yesu sitingachite chilichonse, chifukwa ndi amphamvu ma principality akumdima. Ndi amenewo ndi amene asonkhana lero ku Marion Hotel mdziko la Guyana. Koma tsopano mundimvesere pano, muyambe kudabwa kuti pakuti mukunena kuti ndi ma principality, mphamvu za Satana, ndiye inuyo mukuziona bwanji zimenezi? Ziwanda Satana ndiyelekezi popanga boma laje ku dziko lapansi lino, anasankha anthu amene anadzipereka kwa iye ngati mmene tidadziperekera ife. Sikuti tidali mizimu, tinali anthu mmene tililimu, nkumayendetsa maboma a dziko lapansi. Amatenga mpando, Satana ndiyelekezi nkuuyika, ndi anthu athupi lino azikakhalirapo. Mphamvu zolamulirira pa mpando pamenepo zimachoka kwa Satana ndiyelekezi. Mbali yayikulu 99% ndi mmene imayendera mipando ya dziko lapansi, imene mwina inu mukhoza kunena kuti wasankha Mulungu, koma Satana amakhala kuti wasankha.
pamene ndikufuna kudikirira kuti alankhule chani Noah Searchman chifukwa ndi amene wayimirira, dzina lake alemba pomwepo likuoneka pa sikirinipo. Asanayambe kufotokozera Lozina Kinka zimene Noah Searchman akufotokoza, pamene ndikubwera kuzakufotokozera nine pakunena kuti ufumu wa Satana ndiyerekezi umachita limodzi ndi anthu amatupi anyama amene mumajoyina chipembezocho ngati mmene ndajoyinira ine. Satana kulowa mwa ine ngati mmene munkamuonera Idi Amini, mmene mudamuonera Savimbi, mmene mudamuonera Sani Abacha, ndangotchula kochepa okhawo, ndi anthu ku dziko lapansi. Mmene adalira Aleister Crowley, Satana ku dziko lapansi. Henry Clausen, Satana ku dziko lapansi, kuzera mwa anthu. Tsiku lija Satana adadzera mukanyama kotchedwa njoka, koma tsiku lina adayenda ngati njokanso yomweyo mpaka kumakamulondola Yesu, nkumatulusa mawu, Yesu nkumamva, koma akayang'ana anthu amaona ngati kuti njokayo ayi ndi thupi la munthu loonekera, koma lili Satana ku dziko lapansi. Ndiye Satana uja amalowa mu anthu, ndi amene mukuwaonawa. Lozina Kinka wayimirira akunena kuti ine Noah Searchman ntchito yanga ndikukuonetserani choyamba mbendera zimene zidalamulira dziko la Malawi kuchoka chaka cha 2019 kudzafika mchaka cha 2025, pamene tikufika potseka lero kuti tikufuna kuyika kusintha boma lina kapena kupitiriza boma lomwelo. Choncho ine ndamene ndikuli ngati wapa mpando wa mkomanowu. Choncho ndimafuna ndikuonetsereni anzanga amene abwera pano nawonso kuti adzaonerere chisankhochi. Tili ndi Afrimazoni gulu loyamba, ndiye tili ndi Bilderberg gulu lachiwiri, lachitatu tili ndi Skill and Bones, lachinayi tili ndi Illuminati, number 5 tili ndi Knights of Temple, osayiwala kuti tili ndi Knights of Matter, komanso pali Knights ina tili ndi Knights of Pythons. Ndiye mwanjira ina akutifuna kutiuza kuti pa number 1 pali a Freemason, number 2 Bilderberg, Skill and Bones, Illuminati, number 5 akutipasa Knights of Temple, ndiye akutipasa Knights of Python. Python uyu ndi wa njoka yaikulu, Python wachinjoka. Ndipo nambala 5 ngati 6 ndiye kuti ndi Hermetic Order of Colors, ndiye akutipasanso Restrictions. Amene ndikukupatsiraniwa ndi mabungwe akuatchula ndi Lozina Kinka, amene anatchula ndi kudzutsa anthu amenewa ndi mkulu amene tikumutcha kuti Noah Searchman. Pali Bohemia Grove, ndiye pali Ku Klux, amenewa a Ku Klux ndi limodzi mwa gulu linanso limene limapanga nawo za mabungwe amene amatchedwa kuti ma secret society. Ndiye tikayang'ananso ndi chidwi pomwepo mmene kakuyenda ka ujeni kamene ka Ku Klux akuoneka kuti ali pa number 10, ndipo number 11 akuti ndi Opus Dei. Pamenepo tunde kuti akumayimirira eni yake, chifukwa gulu limenelo la Opus Dei ndiye kuti founder ndi Jose Mian Escrando, ndikumudziwa bwino amene. Ndiye pali so uyo amene ayimirira
gulu namba la ndekuti limeneto ndi gulu namba 13, gulu namba 13 ndi Opus Dei. 14 the Order of Templates Orientis. Number 15 Ancient Order of Herbarians. Ndiye tili ndi Independent Order of ODD. Ndiye tili ndi Leopards Society. Akunena kuti palinso Royal Order of Mous. Ndiye akunenanso kuti pali ili akulitcha kuti Eucrasians. Magulu amenewa ndi amene abwera kudzakhala kuti kudzayendesa ngati chisankho, onse pamodzi akukwana ngati 20. Ndi zimene m'bale uyu wayimirira kupereka ulemu ku magulu amenewa. Ndisadayikepo mawu anga ndikuti ndipitirire kukupatsirani chimene chikuoneka mu mphindi ino. Ndi aja awiri akumabokosi aja paja nanena kuti akutulukamo ndi mbendera zatuluka umu kupita yapo. Ndithu ana Mulungu, mverani chinthu chimenechi. Mbendera ndikuyionapo kudzanja lamanja ndiyosoka pakati. Ndiye kuti mtsogoleri waitana anyamata amene akutuluka makatoni aja, kapena kunena kuti timabokosi tija tili pomwepo tija. Ndiye mabokosi amenewa awiri, wina wakhala ngati akugwada wagwira nsonga ya pansi pa nsalu ya UTM, wina wagwira pamwamba wayimirira. Apanga choncho magwiridwe ache ndizosoka pakati. Mbali ya uku pansi pagwada munthu winanso wagwadanso, ndikuti anyamula mbali ya MCP. Mwachidule ndikufuna ndikutanthauzireni kuti zimene ndikuona pano ndikuti tsopano mbendera zija zayamba kutuluka, chifukwa awo atulusa mbendera ndi aziyala pansi. Mmene aziyala pansi mbendera zija pazokha zinaonekere bwino kwa ine, chifukwa zili patali, chithunzi sichinazumule. Komano mbendera imene yaoneka ndi ndiye olankhula Noah Sechman mu statement yake pamene ndimalongosola za mayina aja anali kulankhulanso. Ndiye panopa Lozina Kinka wayimirira kuti afotokoze zimene anene Noah Sechman, osayiwala kuti Noah Sechman ndi wamkulu wa bungwe la Independent Order of the Haditudes, St. Haditudes, ndi amene wayimirirayi. Now iye Lozina Kinka akunena kuti mbendera mukuziona kutsogolozi ayika pansi imodzi ndi yasala ndi ya UTM. Ndi akuti LCD ya 2019 tidagwirizana kuti mbendera imene idasankhidwa ndi ya UTM, malinga ndi mmene akufotokozera Noah Sechman. Chifukwa azilekanitsa sindikuziwa kuti anazichita motani. Awa mmene akhala ngati akukoka ndiye kuti ya MCP ija ayisiya pansi, yatsala m'manja ndi ya UTM. Ndiye anyamata aja abwera kudzagwira chitenje chimodzi cha UTM chimene chikuonekera pa LCD. Ndi akulankhulira uyu Noah Sechman amene ndi chair wa msonkhano. Mawu ake akulankhula ndi akunena kuti
msonkhano woyamba wa 2019 tidasankha mbendera iyi, komano tikudikirira 7 days imene imadutsa, akutero kuti tsopano mbendera yasankhidwa ija mwini wake wa mbenderayo amene ndi purezidenti wa chipanicho adziwisidwe. Kunapezeka kuti mwini wake wa mbenderayi wayilumikizisa ndi mbendera tasiya pansi ya MCP, nkuzisankhira yekha kuti mtsogoleri akhale wa MCP. Mwa njira ina LCD idasankha makaka a UTM, koma chifukwa chakusazindikira ndondomeko masiku atimetamu imene amapereka kuti tiyenera kuzapereka masiku mwakuti mokakamiza mwini wake adziwe kuti mbendera yake yasankhidwa, ndipo chipani chilamule mchake. Kunapezeka kuti ali mu process yoti asankhe nthumwi zipite zikamudziwise Chilima. Zinapezeka kuti Chilima wapereka kale ufumu kwa purezidenti wa makaka a mbendera yokhala ntambala atsitsa pansiyo, imene ineyo ndikuyiona chifukwa ndine Mmalawi, ndi ya MCP. Ndi zimene akufotokozera Lozina Kinka pamodzi ndi cheya wa lero amene ndi Noah Sechman. Ndikhulupirira mukumvesa bwino. Ndi mu statement iyi akupitiriza ikundichitisa chidwi imeneyo timve nawo limodzi, chifukwa tsopano mbendera ija ngakhale yakhala nthawi yayitali m'manja ndekuti ayiponya pansi, ayitsitsa pansi, anyamata aja akutola kupindanso kuphatikiza ndi ya MCP. Ndikuona pano kaya zikutanthauzanji muzingomvera nawo. Zatengedwa zopindapinda zabwezeredwanso mtimabokosi tija. Mwa njira ina ndiye kuti mbendera ya UTM ndi mbendera ya MCP adzichotsa kaye, palibe apa. Imvekaye statement ya Sechman. Sechman mogwirizana ndi mtanthauzi Lozina Kinka akunena kuti mbendera izi zinapalamula mulandu wakuti chipani chimene chinali kuyendesa dziko la Malawi si chimene chidasankhidwa ku LCD, kuno ku black side of election ya Malawi, dark side of election za Malawi, si zimene zidasankhidwa. Tizimva nawo a Malawi pano. Awawa anzathu akumidimawa akunena kuti anasankha ndi UTM, koma UTM idakatenga mbendera inzaje nkuyiphatika. Chifukwa cha chimenecho dziko lidalamulidwa ndi mbendera imene sinasankhidwe, ndiye kunali ngati kunali mulandu wa mixing of colors. Malinga ndi kufotokoza kwake kwa Noah Sechman, masiku 14 asanakwane kufika pa chisankho cha 2019, Lozina Kinka akuti nthumwi zinali zitapita kukamudziwisa mwini wake wa chipani cha UTM amene ndi Klaus Chilima za mulanduwu, ndipo anamulowetsa pa mulandu by force. Ndi anali pa trial mpaka chaka chimene watisiya. Lero akuti mbendera ya UTM ilibe president, ndiye pali ka statement kamene kali musimu kamene ndachita koti kwa Lozina Kinka. Akunena kuti the owner of this party is a second image by now in Lusaka. Hanizo sausa.
nkhani koma yosausana mulungu. Sindidziwa kuti tikadzachoka dziko lino zinsinsi zimene zinabisika zikakayikidwa pa mbalambanda tikadalira kuti tavala matupi a mulungu, koma matupi a munthu sitikadakamvetsa ngakhale pang'ono, sitikadakamvetsa. Ndikuona pano ndiye kuti mbendera ya UTM ayichotsa, ya MCP ayichotsanso, zonsezi adzipanga disqualify kulibe kuzisankho za ku LCD. Ndi zimene zikuchitika pano now. Chipani cha UTM sakutenganso nsalu yake, ndikukhuzidwa kwambiri chifukwa cha mawu ndamva a second image ndi kukhosi kukugwidwa kwambiri. Amene adzakhale akuchitidwa transfer pa 17 October kupita ku Big House of New Zealand for the second image. Ma second image iyo mwini wake wa chipani second image iyo achoka ku Lusaka pamodzi ndi Michael Sata, onsewa awasamusira ku New Zealand pa October 17. Kaya kunena chani kaya sindikumvata. Komanso sindikudziwa kuti niyo mumva, koma ndi zimene zikuoneka pano, nkhani yosausa. Ndipasirika ndikachifika papo coming. Yes, come. Gawo loyamba ali ana mulungu, ndikuti mbendera mwambo wake wachangu, mbendera ziwiri zaweruzidwa. Masankhomu mulibemo UTM ndikuchita chidwi ndi mbendera ya UTM chifukwa akunena kuti mwini wake ali ku second image ndi akubwerezanso statement yomweyo koma kuzayinerera mtundu wina kuti chipanichi chilibe mwini wake. Nde ine Malawi ndikudziwa kuti chipanichi chikusogozedwa ndi Kabambe, koma kuno akuti chilibe mwini wake, ndachipanga disqualify. Koma disqualify ndikungochita so chidwi kuti mbendera nayonso ya MCP ili kuseli komweko, sili nawo pa mbendera akusankhazi. Ndi zimenezo ndi zimene akukamba Noah Searchman wangoyima yekha, holo yonse ili chete, kwabwera na matetule pano. Dikada mwali pomwepa wa Skill and Bones simasewera. Dikada mwali pomwepa simasewera. Na yeso ndi second image mmene maonekera ankaonekera ndi 21 years, zaka 59 zapita kumboyozo ndi mmene akuonekera berero. Dikada uyo wakhalapo kuli mfiti uku sizamasewera. Chigawo ichi tsopano anthu aja akuyimirira atamalizanso ngati amalankhula kawiri Searchman uja kuchita conclude zimene ndikuziona. Ndiye ine mwaluso kuzichita zonsezi pamodzi ndikulitenga ngati limene lili ndi gawo loyamba la kutha kwa mbendera ziwiri. Mpingo wa Mulungu sitikudziwa zimene zikhalepo pa Malawi pa 16, koma ineyo zimene ndikuona pano mbendera ziwiri azichotsa kulibeko. Nditsopano anyamata osankha aja abwera mwansanga asankha mbendera ya blue pali chimanga imene ndi DPP chifukwa ine ndikuwaona malemba yasankhidwa. Ndiye kuti mamemba la 24 Black Elders ayimirira.
amenewa amawatcha black elders. Mabungwe aja nkadzawerenga bwinobwino poti ndikumachitanso kumalemba apa zina zimene ndingakwanitse, khangati amakwana 24 amatchedwa ma black elders. Mukangomva nkhani ya ma black elders, ana mulungu amene mawerenga baibulo, muziwe kuti amenewa ndi ma counterfeit a 24 elders. Ije timayipeza ku buku la baibulo, iwo wanso anayimika 24 elders. Ndi LCD muli ma 24 elders amene abwera kuzayang'anira chisankhochi. Zikutuluka umumuzi zikuoneka ngati vanthu ang'onoang'ono amisinkhu yawo, koma simunganenenso kuti ndi anthu foloyi. Hayi, ndi ziwanda zimene zikusankha mbendera kuyika paja. Ndi mbendera yasankhidwa ayinyamula nyamata folo aja, ni mbendera ya DPP. Koma mmene asankha mbendera ya DPP tsopano, yemwe uja Noah Searchman wapasidwanso Mike ndilo zina kinka ndiye wayamba kulankhula. Koma mpingo sole ndikugwisa ntchito mawu akuti mpingo ngati zamapemphero izi zinzandale za zisankho za dziko lapansi. Ndi kwa inu abale a dziko lapansi amene mukumvera nawo zimenezi, mbendera imene ndikuyiona imene yasankhidwa apopo ndi ya DPP. Mbendera zonse zili pansi pomwepo, sindikudziwa kuti nzachani. Lero ikuoneka ya mayi ndikuyiona ngakhale ili yopinda, ya chiwambo ndikuyiona ngakhale ili yopinda, afodi ilipo ndikuyiona ngakhale ili yopinda. Ndikuona mbendera zambiri koma zite zapindidwa, ndi nsalu zopindidwa, koma yanyamulidwa ndi yachimanga. Pamene uyuyo akulankhula, ndimafuna ndibwereno kwa ineyo ngati munthu amene ndikukupasirani LCD, ndibwereze ku mpingo kuti izizi zimene ndikuzionazi zimene amaonetsa ku LCD. Si ulosi, si uneneri. In case zatuluka kunja mwamva chisankho chisadachitike, ndayitumiza mwangozi kapena audio yakupezani. Musanene kuti neneri twaibu ananenera, iwe si neneri. Izizi si uneneri, zikuoneka ndi internet. Ndagugula ndiye ndikuona zithunzi live zikuoneka apo, basi ndi zomwe ndikuona. Ndayika ma headset kuti ndizimvera, kwina ndizichita rekodi zimene ndikumva pa foni ndi zimene ndikuona. Ndikubwereza anzanga amene simundinenera zabwino, uwu si uneneri ndikuona ku LCD. Ndi nkhani imene tsopano awa ndiopembeza Satana. Kulipo kunama, kulipo kunena zoona, chifukwa wachilungamo ndi Mulungu yekha. Choncho inu tiye tionerere zimene taonazi kuti kodi zizakhala zomwezo. Koma mumbiri ya ma LCD akamasankhiratu maboma anzathu akumidima, sasankha president choyambirirayi, amayamba kusankha kayima kaka, ndipo makaka amene awasankhawo no reverse ndi amene amalamulira zivute zitani. Kotero kuti msonkhano uno chigulu chonsechi ndizochitisa chidwi kuti awaone mabwana ayimirira pamene papawa a dziko lapansi. Malawi nchani kumagulu awawa, chifukwa ndi amene amayendesa dziko, koma gulu lonse layimirira kuombera m'manja makaka a blue ndi amene ayikidwa. Eni yakewo akunena kuti blue with a sign of 3 finger of death. Anatero choncho itayimirira anthu akupereka ulemu 24 black elders amene ndikuyiona pano. Tibwereze mawu amene anene mchingerezi akunena kuti Salemeta Sankhai with a logo of 3 finger of death -1. Ndi akanena kuti -1 ndilekere pamenepo, chifukwa tsopano lozina kinka
wayimirira kuyamba kufotokozera momulondola kuti ine Noah Searchman ndimafuna ndikudziwiseni mu msonkhano uno kuti mbendera imene yasankhidwa ya blue mwini wake wa chipani chimenechi mukaundula wathu wa Temple Black Book, he is not a member. Wow. He's not a member. Pachifukwa chimenechi timayenera kuyisunga mbendera yomweyi mpaka pamene tingatume nthumwi zikampeze mwini wake wa chipanichi 1 akawuzidwe kuti akalonga olamulira dziko lapansi amene alamule Malawi asankha mbendera ya blue imene ndi ya DPP with a sign kapena with a logo of 3 finger of death -1. I will explain tsiku lina chimene akunena ndikuchidziwa mmene ayika -1 imo chifukwa pajapa ndikuzionazo ndi chimanga chitatu, chimangacho chilipo 4 koma awa amachitcha kuti 3 finger of death -1 ndikuti -1 ndi chimanga cha nambala 4 chimene chili pamenepa. Ndi imeneyo ndi nkhani mukufunika the interpretation ya malogo. Ndiye si pano chifukwa ife tikuona live hapa ndi tikungotsatira zimene zikunenedwa pamenepa. Ndi akunena kuti mwini wake wa chipani chimenechi si member mu Satanic Temple. Choncho masiku 7 kuchoka lero ayenera kuti akadziwisidwe komanso akasayine m'buku kuti akhale membala. Ndi akunena kuti ayenera kusayina mu Temple Book. Akubwereza mawu akuti he is not a member ku Temple, kutanthauza kuti seko ya nkati ya Satanic ija tinali ifeyi apita Mutharika kulibeko, kunena mopepusa mkuluyi si wa Sataniki, si membala uko, amangolamulira dzikoli ndi sukulu yache, si membala ku chipembedzo cha Satani. Ndiye akuti ngakhale yasankhidwa koma mwini wake wa chipanichi is not a member. Ndiye muli statement muno imene ayibweza patsogolo pang'ono akufotokoza sopano za Bingu wa Mutharika kuti Bingu anali membala koma after 2 years anakapezeka kuti akuchita cancel membership ndi kulamulira zaka zina pang'ono asali membala. 5 years yoyamba kulamulira ngati membala koma 5 years yachiwiri analamulira sanafune kulamulira ngati adakali membala ku Temple ndi adakachoka. Atachokapo akuterotu olankhula pano ndi Noah Searchman. Atachokapo kunabwera uyuyu amene lerolo chipani chake mbendera yake yasankhidwa koma si membala, nkudzayamba kulamulira ku chipanichi. Ndipo 2019 tinampanga disqualify kuti sakuyenera kulamulirabe pa mbendera iyi, akalonga sanga mayende ndi mbendera yokha, mwini wake wa mbendera asali membala ku Sataniki. Choncho tinanchotsa. Ndiye kuti tikadakhala ni nthawi yofotokozera tikanabwerera nthawi ya milandu
ya 2019 kuti anawina ndi nkuti achoke zingafanane, koma iwo akungonena kuti titasunzumirabe tinaona kuti chipani chimene mbendera yake tayisankha chikuyenda ndi munthu amene si membala. Lero 2024 yemwe uja si membala wabwera kudzayimanso. This time sitimulola kulamulira asanakhale membala, ndiye kuti kukuyenera kupita nthumwi, ndiye kuti ku Malawi kandi nkuja kaya ndiliti kandi pa 6 kandi pa 7 kuyenera kubwera nthumwi zimene zizasayinise mwini wake wa chipanichi kuti akhale membala. Ana Mulungu, ndikafika pamenepo tsopano ndikuyenera kugwera mbali ya Mulungu. Mundilole mpingo wa Mulungu, ana Mulungu tonse amene timapemphera, kunena moona tinafunika timpempherere Peter Wamutharika kuti asasayine bukuli, chifukwa kusayina at 90 years adzalapa liti. Ni nkhani yomvetsa chisoni. Uyuyu ndi gahena. Iyeyi walamulira ali wachichepere pa msinkhuja ulana ali wamkulu zaka zonse zija wakapuma, wakhalanso zaka zina 5 ali pa khomo. Lero mkulu wathu, mdala wathu, bambo wathu kubwere nthumwi zizampase buku ilili limene akuti asayineri kuti akhale temple member ya mu inner circle imene imafunika kuti ukamalamula uzikhala kuti ndiwe membala wa mu inner circle. Nkhani yetu ndiyovuta. Ineyo ndikadakhala ndine, akadakhala kuti ineyo ndi munthu woti ndili ndi ulamuliro okakumana ndi munthu ngati Peter, kapena amene muli ndi ulamuliro, ukadanena kuti mukamvera audio iyi tithamange mundiperekeze kwa Peter ndikawuze kuti nthumwi izo zikabwera asasayine, chifukwa uyuyu ndikusayinira gahena. Koma poti nanga si ndale wazungulira sitikudziwa akhoza kulimbikitsa kuti chani, koma zimene zili kuno ku LCD ana Mulungu yasankhidwa ndi DPP. Kavuto kangopezeka ndiko kuti mwini wake wachipanicho si membala. Ndi statement zomaliza zalo zinakinka zimene azitenga kwa Noah Seachman ndi zakuti kutumidwa nthumwi imene ichoke ku 7 Society. Pamagulu paja nakutchulirani gulu lina la 7 Society, ndi akuti kumene koko ndi kumene kuti kuchoke munthu amene yoyo amene ati apite kubwera kuno ku Malawi. Ndi mu 7 Society mu muli ndi 7 Society ndi ka secret organization kampingo kameneka, ndipo ndi eroda, chifukwa magulu ndakuuza ni 24 wacha amayima ngati ma eroda. Achina Freemason mukamamva ndi ma eroda, mukamamva Illuminati, opacity, magulu ngati amenaja ndi ma eroda. Azitsogoleri awo amayimira ngati ma eroda, 24 elders ya Satana. Ndiye imayimiridwa ndi magulu amene mumamva ndi matchulaja ena ndi amene ndatchula panowa. Ndiye mu magulu amene akuti afuna atengemo 7 Society. Ndiye 7 Society atengamo munthu amene akumpititsa ku kantuma kuti apite kumene kuli mwini wake wa mbendera iyo adakayigwira chifukwa idakali m'manja ya UTM atsitsa, ya MCP atsitsa, yatsala kumeneko ndi imodzi yokha ya DPP. Koma kavuto kamene kalipo ndikakuti mwini wake wa mbendera imene is not a member. That is ngatanga kakane kukasayina akapita 7 Society. Ndiye kuti ku Malawi mawa ndi nkuja tilandira mulendo ochokera ku Satanic
achokera ku gulupu kapena achokera ku mpingo wa Seven Society, pakati pa magulu 24 Secret Society asonkhana kuno ndakutchulira ni mayinacha, pali gulu lina limene akulitcha kuti Seven Society. Ndero zina kinka mogwirizana ndi Noah Searchman wasankha amene, ndipo pano ndikunena pano adakali choyima kumvera oda imene ikuperekedwa kuti apite pa Malawi ndi chikalata choti akansayinitse mwini wake wa chipanichi kuti akamayendetsa akhale kuti now he is a member wa chipembedzo cha Satana. Ndikuti masapota, anthu amene timakonda za ndale, tiyembekezere zinthu ziwiri mmene zilili, chifukwa zikuoneka ngatinso kuti mkumanowu ukupita kokatha ndithu. Zachitika muno zachidule ndithu asankha DPP, koma ili ndi koma, chifukwa akuti ini yake samembala, kutere kuti zinali zabwino kwambiri 5 years ija, ndikuti tidalamulidwa ndi munthu kuti siwa sataniki mkulucha, chifukwa chake amabwereza kuti magaye ankanena Peter, one day this country evil will rule. Ankanena one day this country evil will rule. Ine bora ndikungofuna kuti akumbukire mawu amenewo, ngakhale awawa ati abwere kufuna kuzansayinisa chibuku chawo choyipachi, chifukwa chibuku chimenechi ine ndachionapo chimakhala limodzi ndi the book of the dead. Chibuku chimenechi ndi mmene mumakhala nsembe, ma human sacrifice za magawo atatu, amati 1, 2, 3. Asayine 1, asayine 2, asayine 3. Zili ndi maminingi, manambala wali ndi maminingi. Mukasayina 1 mwavomereza kuti chikabwera cha vietacho chozatenga miyoyo ya anthu chiyambire pamene chikufuna, kachiyambira pa president ndi nduna zake. Payenera kufa nduna ziperekedwe ma human sacrifice. Munaona zinakuchitikirani, zena kukhala choncho. Kuchoka pamenepo amapita pa anthu amene timapeza siku ndi siku antawuni mopezako ma middle class. Kuchoka pamenepo ndi amapita ku high desert. High desert anthu apansi, low desert kaya amatero kaya anyoni aperekedwe sonsembe, ndi kumakhala kupulula ntizipatalamu kumapita wanthu. Kutereku ndimafuna ndinene mawu yawo, pamene pangatikhuzire ana a Mulungu, manga pamene pakundikhuzira ine mu LCD ya lero, ndikugwada nawo pansi kupemphera kuti Bwana Mutharika akane asasayine, chifukwa akasayina just because afuna kulamulira dziko, chiopsezo chachikulu kwambiri cha zinthu zowawa Amalawi muchiyembekezere. Ndikulankhulani ndi Twaibu Ahmadu Hamid Ali, 17 years ndili ndakanganya amenewa, sasewerawa, saperekanso chinthu chaulere. Ngati boma alipereka kwa Peter zinali bwino, chifukwa Peter si memba wa sataniki, ndi zinali bwino. Koma kunkakamiza kuti asayine just because samalola kuti zipani zimene zasankhidwa ku LCD zizisogozedwa ndi anthu oti sasataniki, ndi asayine kusogoloko mumayenera kulandira ma dangers. Kodi kukhala chigumula koma chisakaza, kodi kuzachitika ngozi koma ziwononga, kodi kuchitika matenda koma awononga. Chibwera china chake lero ndi pa 5 ndikunena pano. Tsopano audio yangayi yapitirira nthawi pang'ono, tachoka dzulo ndagwa nayo mu 6, chifukwa pakadali panopa ndi pafupifupi 20 chakuti minutes past 1 kani past 12, ndiye kuti ndili midnight ndatengerako tsiku lina. Koma muzandikumbukire ndi pa 5 kuti Twaibu adanena lilowa boma la DPP malingana zimene ndaonapo, koma ndikunena kuti nesulosi
ndikuona ndi LCD zoti anthu asatanika mapanga kugwirizana. Mulungu atafuna akhoza kuphwasula zonsezi nkupanga zina. That's why ndikunena kuti I'm not a prophet and I'm just a man ex-satanist amene ndili ndi access yotsegula website ya LCD now ndikuulula zimene zisafuna kuti munthu aziziziwa, ndipo oulula izi amafa. Ine chifukwa cha protection ya Mulungu ndikutero kuti ngakhale ndikuphwanya maluzi azimenezi mene tidasayinira kuti kanema uyu zochitika izi ma meeting yawa ndi close door saina kutuluka panja, koma ine ndikukutulutsirani chifukwa ndinapita no kwa Yesu ndiye mantha ndilibe. Chipani chasankhidwa usiku wa lero pa 5 ndi cha DPP, koma chipani cha DPP cho malingana ndi zimene akulankhula Noah Searchman akunena kuti chipanicho chilibe mwini wake. Mkati mwa statement imene yatiuza kuti chipani cha UTM ndi chimene chidasankhidwa nthawiyo, chikadakhala kuti mwini wake alipo akanatenga mbenderayo nkuyikanso pa gulu la mbendera zofuna kusankhidwazi ndi akanamasankha pamenepo, koma akuti sangayike chifukwa kuti chipani cha UTM mwini wake ali ku second image group. Choncho asankha mbendera ya DPP. Mbendera ya DPP yapezeka kuti mwini wake wa chipani amene akuyima ngati presidential candidate wa mbendera iyo akuti munthuyo is a second image ndi is not a member wa mu inner circle. Ine ndera amene ndikumva mmene alina kuti is not a member mwene ndamva, koma ine palibe chimene mwamva. Ine ndingonena kuti nawo ukamakasayinira umembala wa mmenemo ndiye kuti muziona mazangazima achina Sadiki Mia. Mukamakasayinira mmene momo mumakhala nkhani zovuta zachina Chilima muziziona mmene kumakhala zinthu ziya zosausa kwambiri kachipwirikiti kusakhala bwino kamene madala ana akabisalira kuthamanga msangamsanga kuti mwina akasayine nawo pamene ma human sacrifice amaperekedwa mobisalira kolona mulamuliro wawo. Nkhanizi ndi zovuta kwambiri. Ine ndikungofuna kuti usiku umenewo ikapezeka ndi inu audio imeneyi lero ndi pa 5 September tigwade pansi timpempherere Peter Mutharika chifukwa akansankha chiopsezo chakuti Peter Mutharika is not a member, ndiye by force akuyenera kubwera a civil society malai muno kuzankakamiza kuti asayine, koma akasayina buku akusayinalo lili ndi mfundo 12 commandment zimene theka yake ndi chipweteko ku dziko lapansi, chipweteko ku dziko la Malawi. Choncho kusankha akusankhawo ndi chipembedzo cha Satana amene samapereka zinthu zaulere ndipo samangopereka pamakhala zowawa zake. Choncho mmene ndikumaliza kulankhulamu tsopano gulu lina mwa anthu ofunikira akutuluka. Mkumano watha sankho watha asankha mbendera ya blue, akakana kusayinira disqualify anatero, ndiye kuti akati disqualify akabwezera mbendera imweyo inalipo yofira yatambala ija MCP ndimene adzakhazike pamenepa. Akakanawa sinanga munthuyi tinamuona akulamulira zaka 5 ngati si 6, koma analamulira mopanda kutumikira Satana, anangolamula ndi nzeru zake, ndipo tinaliona bata la mtendere kupanda nkhanza. Tinakuona ngati amakanika kuyendetsa boma nayenso kunali kulephera kuyendetsa bomalo ndi nduna zake, koma osati kulepherera kupombonezeka kokakamizidwa. Banja ili la Mutharika tenti zititayira mtengo limeneli kujoina zojoina achimwene malemu atajoina anangokhala muzaka zochepa kutuluka
ndachamunaona anadana ndi azungu mpaka anabwera kuzakong'onda tidaluza awa ndi mkulowa sanakalowe nkomwe awa anayesera kwaitana sizidatheke lero zomwezo ndi akuti lero ulendo uno sizitheka mwapitire konko ndi atumiza kanyamata kochokera ku Seven Society kamene kati kabwere kadzanyengerere kaya kuzakakamiza whatsoever. Koma ineyo pemphero langa linali lakuti akane kuti tione mmene chingatigwere chikhala chani kusiyana ndi kuti avomereze kusaina just because afuna kuyendesa dziko. Satana amaopseza, Satana amanyengerera, koma tentapempherere. Now, pamene ndikuyinga zonse nkota ndikukusiyani pakuti LCD apa lero pa 5 kusankha asankha chipani cha DPP imene ndi mbendera ya blue. Sinamalizike kukhala di yoyo chifukwa sizitheka kuti mbendera yasankhidwayo munthu wake asakhale membala wa chipembezocho ndi akubwera kuzampanga konvisi akakana ndibwereze ndekuti apanga disqualify chibwerera chipani chomwe chinalipo chomwe chija akudikira kuzasankhanso tsogolo mwa nthawi ndekuti masankho ake amakhala ndi tikoka-koka kokati kwakeko ngati mmene munaonera atazazindikira kuti chipanichi chikulamula mwini wake si membala nkhani zinakafika ku khoti zinafika kuti just because kuti Peter lasana lili wa satanic sana lole kuti ngakhala anali ndi mwayi wa asilikali ayambise zipolowe tizayamikira madala tizayamikira zandale ziri uko koma kwayamikira ine kwathu ndikumwera ndipo masiku amenewo ine chipani changa chinali UDF italuza UDF itachoka UDF sinasankheso chipani china mpaka ndikunena pano ndimaganiza kuti chipani cha UDF ngati chidzabwererenso mwina chilakolako chopanga nawo kumvera nawo zandale kapena chidzakhalapo sindikudziwa tsogolo koma pakuti tinalandira Yesu sopano tinasankha chipani chakumwamba kotero kuti ine pa LCD apa ndilibepo ndale iliyonse palibenso chipani chimene ndikuchikonda palibenso chipani chimene madana nacho ine ndimangoyang'ana kumwamba saiwale kuti zipani zake ndi zomwezi zimene zinayitanisidwa zinthu zosakhala bwino zinali zomwezi. Tsono tipemphe kuti moyo wa chikhristu moyo wopa Mulungu ukadamalizika mwa Peter Mutharika chifukwa cha zaka zimene ali sizoona lero kuti alole akanganya amenewa munthu 90 years tisangalala kuti yawina DPP koma nzathu straight ndi wakuhero. Munali ndi ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali pamene akukambirana nkumatuluka ndi zinazo koma ndipumulire pamenepo mpaka tsiku limenelo zikomo kwambiri.